Hello guys. Kayak aku. Hello. Hello guys. Welcome back my channel. Welcome back to my channel. Naruto to na sari kaham. Hello guys. Hello. Joto no. Hello. Hi. Joto no belai ke sari kaham. Ang norni thani sekang poila wono. Nakar masano tang ke video phaya balok kha 10 दिन ni slai kha salchi ni slai kha video phaya balok kha abon bagi naroni thani ang nakar masano video phaya ni karan botongo naroni video phaya ni main karan hingke tabok exam rok bo choli tongbayo tangke besribak no ani subscriber rok ni bisingo kabang kuk no tabok board exam rok tongnai tongo hingai college porinai rok hingke to college ni bo exam choli tongo tabo so abon bagai abai hine no once hingke an nogo bo an manai boni bo 12 final board tongo gabon bagai ang video rok snami manyangi tongka ke once tongman hingke direct na rok ni exam board exam rok paibe mani yaklo si snamani chanai ni ang once tongo fia norok si sari norok tum no musung hingke to khlaiman ang fia kisa jora nangnai fia ang next week go ang saitok nai next week go upload khlainani kaisa video norok sungnani musung kai sungai mana tabok tam sungna musung je sunga musung sungai mano comment khlai Hello guys, iko tabu gang pungkire hake kok sai to kha pungkire khorang bai kenor bahin nangjak bai sadi ani pungkire ni video rok nayoi made mamunei ko thongjak eba made mamunei ekheba al nangjak ade ekheba nadi naisle jotono sarita comment to jotono kaham no riwo comment kaham riwoi kok saman bagi ang bakisa khasran hota norok ni comment kaham rok na khai बखत टंग ठगी फयो किकनी लग एकदम टंग ठग जागो जतरन छारी काम हानो हाय जे लाइव फाइनाय रकनो हायनो हाय छारी काम इको आनी सुई तंगो बगिबो आनी gamsa si yang saka semisang kamslai sumjak tola hingke gamsa kanjak tamne hingke tabo maising sorabo pai tutino pai khano horo simisi bu pro khentarok sumi mathu kombolok hingke to tabo koloma jora phane phaiga saslang jora tangblang de hennai tamo tangblang jora phaiga koloma jora Ngay
aboni bagai celar hingkai गोबां कुकनो हायनो गेन्जि दै गामसा अबरक बायनो कम्फर्टेबल फिया नगो बरक आसमसा फायरि खांखेले किसा लासिमोन हायनो थां गामसा रबाय आमि सारक baga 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 hey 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 baga thang iko yang lan sui bon baga baga hey baga how are you tam sakti nungno baga what is your name is boga or baga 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 hey baga guys ay barinda ko say video live video flight mo barinda wo tong tutui marun comment rak sino boleh deh ni no pro ani no hingke ambaso ani no ambasawo ambasa thaisuk nokta ambasa hingke thaisuk nok ambaso ani kami ambasani sini bikesar bijorangkhol sarno joton sini baina hingke boni kami ni gana wono boni kami hingke to komla chora ani kami hingke don chora hingke ojaga ani kami hingke love you brother love you jotono no love you nang kaijak na kasuka hinbla kaijak yako kaijak nan jora tongko tabo kaijak na ni jora yako baga thang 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 nini bu ane video eko beskang sabtawo tini to shonibar khana kokti sal tani sal hingke sang sal dehmani na tang sal kok borok bayang pokha eko Monday about Tuesday Thursday Wednesday rokni bisingo phainai video to snamjaya ko hingke ang video edit khlaibai voice over khlaibai voice dubbing rok khlaibai min yagolo edit chedit khlaibai hingke ang upload khainai kisa jorang rest nai tongkha tabo hingke abono norok nakar sano kisa video rok phainani balok kha nin babano phone di hingke live ananta ani live no phone di nin babano ta mai mangla kha live so guys thank you oh guys narong tharin te kaisa ang isa kok kesana musungo eba sani musungo tabo hingkai baksa channel rok punghirai hinai video rok upload khlai tongo borok ni khorang baino ang ani mungso problem krai borok upload khai tu abo tam hingke ani video yaba borok khlai tu but mong use khlai man hingai kisa obong uta tam hinai ang pungkhire hinai ok character ni mong pungkhire hinai ang rekha ke borok pungkhire hinai na relai kabon bagi ang borok ni thanibu koinai norok a character ni mong norok chance khlai kubun khlai norok ni character khlai norok khlai di belai ke kahamsi ang norok no obu khlaiya ta khlai di buhinya norok khlai di norok ni ichha khlai mano but mung no kisa same ke ton hangkai tam nane norok nini nono bai tam nai real creator eba
content creator hinai one shot like aban bagai sinor tumungno abai video sanami to hingke pungkhirai lai pungkhirai hini character ni mungno change khlai rei mano abasi sanamo samo just abono koi mungta hingke aban baksa borok hingke confuse bangi tongman na abono video no ang bu khlai hinai ang no khlai hinai pia ang khlai abo video ro boisi khlai upload khlai pungkhirai ni mung bai khlai hingke norok confuse ta ong di ta abon nang thani ang kok khasaro confuse tang di Hai Rituni Babu, hai Rituni Bupa, Rituni Babu no hello hai kaham tong di tai video rok no naidi ani video rok no naidi like khlaidi share khlaidi very thank you an video rok no nai mani bagoi thank you very much khorang khlaikai kai blaikai no pressure khlaio hey baga kuya ngo amisa bai hey yung baga hey baga kawan nok Kaya hingke pak nok ganti nok hambai lai thangnai tam nani election rok te abon yaklo result rok ni ulobo tabu kabangma thai rogo walai bulai rok ni tongo ke abono normi thani bang koinani musungo walai bulai rogo ta tonglai di ba walai bulai rok ta khlai di abo tam nani blai kheno effect ba impact hamek layo chuni dofani borok ni thani bagi norok thani bo koina musung nai ba norok ni dol bai ni thani bo norok tong na bahai dol bai brok walai bulai tong nai ja dol bai brok norok ni tong khang kai borok no bo koi sadi malai bulai rok takhlai di ni obahai roko tam hingkai nung sak ni logi bo ni nok nu khungbo kosto mannai abahai rok tumuno walai bulai ange yagulo nongno saprak jagai bui bai yak bai lo nongno asalongi thanai abon bagai politics roga siksing tam nai ekdom blindly follow khlai ke ongla jong follow khlai di support khlai di fia hai ni blindly ekdom on the bok to mani je on the bok tong thai kari je kun politics ni phano angabo politics ni mung khoi saya eba sanani thangya fia je jaga phan chung on the bok tong ni thanga kai chaya tam nai hamya se ongi phaya bon bang comment reply please dara yes comment reply tam hinai nayang hello iko reply rikhang comment reply iko Mr. Rupon Jomatia Blocks hello ha iko reply rikhang hello soirik ko ha good evening chung baksa borok kai kabangma jaga khanamani ko borok bai sapro obahai hor jora rok hingke hor kaham rok hinlai mane जों हर kaham bukro hinda hingke जेफोर जों tamhnai kaglayo eba thanglayo jam na kaisa program ni phano जों paikha program paikha eba जों जेफोर thanglai kaglai apro se hor kaham hanlai to mungno जों kaglai khum gapro kai sanja kaham laina nang english ba hingke good evening himan hai good night hingke जेफोर जों kaglai kha e apro good night ya bahine kok borok bai hor kaham hingke जेफोर जों kaglai apro hor kaham जेफोर जों मालाय बेफोरखौ सानजा गाहाम
Dara ano nukke monina musungo ani mukhanga sok phani haida ang to phani ang goya khorang simisi norok ani khorang bai simisi norok ma munigo pia mukhang de khale ma muni glakni ang khaklai ang ke mukhang phani jadiani serious datsi acting to gurung jeba Imperial XX reply dika hello Imperial XX hello dara boys chang dara tamu abo tam saman sei dara boys chang dara Mr. ADR Gaming abo nang tam saman nang boji manlia guys yang gana genani yang belakang gana wa yang paisungko lama gana ni no gaban bagi khong rak klenan lasiman hayingo mor Achomsa lai thangke lasiman hayingli pungkiran khorang klai kangkai ang hingkai khorok sebelai kino lasinai borok abun bagi morok bai Achomsa malai rok kepan siang korok saimang lasiman bagi abun bagi yang makuna besar habis video rok maklai lasiman bagi so norok comment ke sabai kali norok di sabo samani board exam rok tong tabu board exam metric 12 plus 12 final board exam jo tong nai rok sagari sabon nai gana oro comment khlai tong nai rok bising khorok bosani board exam rok tong ke jeni tong nai rok kai norok no all the best norok kaham kai ang khaklai norok tiar no ungbai jakhnai kaham kai no preparation na jakhnai preparation kaham kai nawi kaham kai exam ready asuk norok tam mani jora mantro simi kisa online rokungai video video naide eba je khlaijaknai khlaidi online tam kitabok to borok mani sebelai keno mobile kare hingai thuiduti haisi ambai kisa jora mantro je khlaidi haipano kisa study work kaham ke khlai di abosi anek norong thani kok kasarmon jare board exam tongnai rokni thani tam ke board exam ke belai keno chini life nangkuk mani exam rok borok waisa suk kasai rok thangka kai confidence level belai tola kalai thang abon bagi first time baino lainani जों नांगौ ओंखायसो wakirani voice please wakirani voice ang pospogo ha oi pungkirai biang thanaisa oi pungkirai tamu nang boleh mucung ha ma ang tam nang bai boleh ni ba ang banana kis kiri beli nan no kaya ang kis ko pri thango hoi nang boleh mucung ha ang bai ya ko pungkirai ani mungko wakirai au nang kiri beli wakirai khorang rok gang tiklaim ya jai ani khorang phaimani abon wakirai khorang dok kisi sa norok comment khlai sagari je comment khlai tongnai rok haina hai comment khlai sabai gadi norok bu jagani boroni naikana an video boroni simi naijak abor kisa naina nita norok boroni kisa comment khlai sagari tabo naigana norok ni thai rok nok rok puro bo jagani ang Bisramgঞ্জ acha Rajchantai Borkathal Karbuk Mungia Kami
Karbukni aw nuku nungbu karbuk dupti Khumlung Amarpur NIT Agartala Mirkor Sapara Wakhireni Khorang Kanchanpur Karbuk NIT Karbuk Jerania Baita Thakur Para Karbuk Rangmala Ambasa Dermail Angba Ambasa Nino Aswini Para Gabordi Musrai Khumlung Birchandra Lap from Ambasa Agartala Duptoli Musrai Para Musrai para ha Bisramgons Duptolini Aw Bujiko Duptoli Musrai para Musrai Kisrai Musrai Okay most of funny video here. I will pray one day you bigger millionaire at heart of X-Tiprasa. Thank you very much. Kalinagar para mono mamoni kadara karbo sofa mamoni soka pongkira dara daily life kadi ang bakay jag di nung wasalasang nabla bahay kay jag na di nung buri ni simi aro profile ito kanyang kay chalas yang say mano hello tamang keban korang hello chick hello an korang bahan ble dara big fan thank you Ikan khosai rak kacak nai di khosai kacak zat colorful ya hai pan kacak tisu musim ma phul nai rak kosam khayan bayan khosai no lin khon ngang bu mano ta ham kok no taman khai ta dara kobune nong ka kai ja kha kai ja ho tabuk sang si kelas sok drop ko por kai ja mana ni awan korang mon kheto kaham kok se kosom se ble kosong ble ang ani sak kecak ang kosom ya sak kecak se ani fule furia sobu somya pia kecak se yang ani sak kormo boya kufur biya kosom boya kecak okay basak kecak Datu yang nang tuma honors nai na porihan kamu yes honors history honors nai yang pori mani porikha thangnai bisio paikha MA klaiman liya rang puisarok crisis jeng tongman bagai azororogo aban bagai yang thangnai MA klaina hin tongmani kok borogo pia klaiman liya crisis sangman bagi rang puisar kering teman bagi apan baik klaiman lihat tak lain naik na tumuno rang puisarok salagi man kan keba nok ni borok kito klaina eme anya kito klai lihat dara reswell ni mano hai tam sarang buzelia ni yar bufur ani mukang nai kang kai boy belai no boy sko mang hai ma tong jago pia ani tabo 22 plus 23 manam tini khorang khadi pongkirai bor thang ani yang harus thang ni pongkirai het
Kotol derane ki folirwan ko mukhango ki silirwano. Nini video pam phaya sa phai nei next week tini shonibar khana koktisal taini Monday Tuesday Thursday Wednesday rokni bisingo phai nei video tawana bi yes 23 year Wah, nongrungo mar khaidara. Love you dara. Love you too, love you too. I love you too. God give us boys. Thank you. Love you dara. Okay, buliko. Dara naithok. Kha. Naithok lengya sitrasi. Badarai nini tamu kelai. Ani mama kelayo. Badarai. Ani mani. Bumani. Bupalni. Busla. Ani mama kelaita. dara ruzel ni mano hi hindi Hello Ruzel ni ma. Hello hi hi. Hello Ruzel ni boni mano hi. Hi good evening. Sarik kaham Ruzel ni boni mano. Ani para ambasa. Don sura kami. ani mobile se tui thanglang kha mobile lo gwa sak ham thaya ba kisa live tong phai mani baino mobile tungui thanglang kha dara ni Facebook khorot besok bori penen tong Penen? What is penen? I don't understand. tom sige Nung bahaya asuk. Eating mandara. Ang eating roknya blei. Ang acting burungnya. Dara aichuk ani mano hai. Buzlia blei tam saka. Manam tini boys. Hello. Ang manam ti. Hello manam ti ang. Hello ang manam ti. Em manam ti kotul dero ni. Khapra bangri jaga no. Pungkirai English kok sadei. Hello guys, my name is Pungkirai. I am from Achomsa. Osong mana? Ang English runya bile. I don't know English. That is why I don't want to speak in English. I am very sorry for no knowing English. Because I am not Englishman. That is why I am X-Tiprasa. ni kahamung tam samunai ani kahamung tuyung dara nangle phani ko samani si mui ma tongsi dara please manam tini voice khaidi Hello, ang manam ti, hello. angkhale dara aisuk ni ma hi hingradi hi aisuk ni bini ma hi Hello, Aichok ni boni ma, hi, good evening, sanja kaham, sairi kaham, Aichok ni bon mano, hi, hello. Okay? Hoko ya? Ang busa mang an yak ngoro roi suka ko. Bigra jaba. Ciara bukere ya cuk nani. I can matong jauta. Like ro klaidi norok. Video like night tong kaya like klaidi like belai ke kom lasi wang. Asok like kisi sa hanggang kay buino kaya na munian play. la la la
Lol kirimani khorang hai koksadi pungkirai dong no kirimani ha buzilia apa tam saga buzilia tam sakano dara tam khai tang sa ko live video klai tong live video klaitong live video mimicry artist dara please ani comment khaike ani mung khodi please dara asuk no samani ko Rupon Jamatia Blocks. Hello Rupon Jamatia Blocks. Kulaha. Nung bo o pungkirai nono soloi tongle soileble o pungkirai tal kapilan dang le berknai tong kesa ke pilan dang nai kha berknai ko dele no koita bos khai kok sanam nung dara ani video je khorang khana mani abajo to ang mang no klai mani oh pohoni mano hai hingadi Hai pohni binima hai hilo hai pohni binima hai dara pun kirai telang ganda sabdi kecang nogbar phayano kecang nogbar phayano pelaha please like video no norok nai to khai like klai tabuk sanja sari joraba horthung ruro manak ongroro hingkai kota mokhang bo somroro ni phayo lai do kari jaba oh 32 minute ong laha ke norok tai comment of klai bailia hingke ba khangsi bonta hayada hingke norok jo tono hambai live video phaimani ani reason hingkai ang sal kolok rombai video klai man jalia abon bagai kisa sapano live video ti klai pan norok malai siwano nei wan sagai live ma phaijamani yan rok nai singi tongdi ang video tu bunai tini to Saturday kana Sunday kai Monday Tuesday Wednesday rok bisingo no ang video upload khlainai genor gisa sa jor nai singjadi abon norok dhani koimong te genor no belake hambai norok support khlai tongmon bagi ase khlaiei norok ni support mani like khak ho de tong thogo gai abono buskang jara bono support nago support khlai tongdi tai hingke norok ni sini mani bororo norok ni kissing vibe song rok no norok share khlai di video no hena obviously norok khlai tong sai mano pan tebu tong khang ke norok ni zaiti gusti norok ni tamahan kok borok bai zaiti gusti no sandai de mani sandai haina ngule nakadi pogu okay tabuk jora tam kha 6:31 okay yang live total tabuk kha थामजिब्रै सति 34 minute live tongka so like hambai nok ni jotono sanja ka ham jotono no okay jotono kam tongbadi asuk no sai like hambai